Phung kaham jotono, ang tini teisa haino hai norokno ani channel o lamsogo. Tini ang nong bwskango teisa songwi phunuknai thabolong bai muya, mui borok, hwnkhe tei kakamuk rwgwi. O kakamuk no khe ang rwgwi haka swng bariano bwklap khibnani bagwi. Hwnkhe orono haka moso berma, hwnkhe tei som. Bini logi to tei kunu phano aswk rwna nangya, som moso berma rwkhe nwngo. Hwnkhe ang tabuk eko bermano swkang bophor haikhe swkagwi hagrana. Hwnkhe tabuk o thabolongno bo heleui ready khlaina haka. Moso bo raui wngkha ready. Hwnkhe o muya bo rwgwino haka. Hwnkhe ang tabuk o bermano swkang gelerina hagrana. Horo srapsa tongkha nai, bini sen gelai thango. Hwnkhe aro sani ang obono som moso rwui boksai rwgrana moji tongsuktung. Som oro der chamos rwkha. Twi tong swkang berani muthungwi tonwi rwkha. O twi kutung rwkhe to dakti no mwnwi thango. Tabuk ek loge no muya bo ri risinai. Bo tabuk boksai rwgrana. Berma bo gelai paikha. Hwnkhe ang tabuk bermano oro saki risinai. Hwnkhe oro busu simi torwkha tabuk. Tabuk eko obono kakamukno omo khe bwklap khibi rwbai grana. Hwnkhe tabuk eko khitung bai bwklap khibiwi tabuk suina haka tei waisa da kwrwi mankha. O thabolong bai muya bo dek mwnwi tongsokha. Hwnkhe tabuk kholobwi tongrana teisa. Kakamuk je muya sak. Hwnkhe tabuk eko munkha. Tabuk oro ri simi tikhlai sinai. Hwnkhe bahai wngjakbai khe ano muya bai kakamuk hwnkhe tei thabolong rwi songmani recipe hwnkhe jodi no chajagwi tongbai khe hwnkhe tei ani yakni teibo rokom rokom songmung naina muchungkha hwnkhe subscribe khlai baijadi. Hambai.